Kedis cangak mabulu sopi. Beli pajeng ka Belayu. Mogi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Rahayu lan rahajeng, né layu pang dadi kenceng. Perkenalkan titiang mawasta I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahabraja Diningrat Sepele Kecil. Uling jam 4 tiang driki, maan meli nasi goreng. Sing mesubure. Sambilang meli kupi. Yén cara driki yén meli kopi, meli kupi. Misi ruti. Aduh, luar biasa, Iratu Ida Dané titiang sareng sami. Sampun terpilih menjadi tempat syuting yang luar biasa saking TVRI. Iratu Ida Dané titiang patut berbangga karena Desa Analah yang terpilih. Luar biasa. Malih pisan kasamprangan nganten dadong, tepuk tangan dong. Liang ya atin tiang ngaturang ayah, driki sugra titiang polih galah ngaturang ayah, driki ring Pura Dalem Nyangran. Titiang melah lantasan nyama besik ija kadén langkung. Waduh. Artiné sing nawang. Boya sing nawang artiné misi salam kéné. Itu tepuk anu bacang-bacang truna-truna to, asal tepuk timpalné. Aduh, demen ati ngatur ayah. Matur gini dané, ya namung antusias masyarakat Nyanggelan. Luar biasa. Luar biasa. Suksema ring penyanggra drué. Tepuk tangan ring Nggih. Luar biasa. Ijo jangan tulang ayah sing patuh sing jaro dini. Oh. Lén. Lén. Luar biasa. Mara neked jam dini nak kadén angkal sing ada drama. Gitu. Kadén ada band. Gitu. Bencel. Bencel. Awak sih kadén ci bencel kadén ci. Siapa betul? Hah? Apa begitu? Oh. Agam ni apa benar? Né madan set top box. Set, bae bungut iki mah plesotan. Set top box. Set top box ini adalah proses dari ASO dan ASO. ASO, analog switch off. Off. Aku dulu cuman Analog switch out. TVRI kan nu analog jani. Ah. Jani nu analog. Jani nu analog. Ah, bulan November dadi digital. Oh. TV digital. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Proses yang luar biasa. Oh. Ini ada kotak nih. Ini apa nih? Ini mau set top box. Oh, ini set top box. Sambungan ke TV ya. Oh. Sambungan ke antena. Wah, ini TV digital. Oh. Apa ada siaran itu? Mana? Mana? Olahraga ada. Olahraga TV Sport. Oh. Berita ada. Budaya. Ada. Oh. Ada kasus jani sedang. Ada ngetok-ngetok jani itu. Spiral. Terus spiral. Spiral. Oh, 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 ada. Ada. Ah, lebih ada lagi. Apa? Gambar bersih. Bersih. Suara jernih. Teknologi canggih. Oh, teknologi. Ada itu. Apa ya, wong ini? Sing mayang. Ah, sing ada sing mayang, kedemen lagi. Jadi patut ngago beralih migrasi ke analog dari digital. Oh. Tidak cukup hanya dengan itu. Dok, yang muni karyané gedé. Oh, ini tuh luar biasa tuh. Antusias masyarakat. Hujan. Hujan. Hujan tangkil. Oh. Subakti. Subakti. Jang ini menggabung saja. Ayo. Oh, udah penilai. Jang. Sing, aduh sing nyokot lagi. Kita kembar. Hah? Macam-macam. Sama-sama pendek. Iya, sama-sama pendek lagi. Sama-sama pendek. Ngawang lek, walik. Walik. Tumben ibu nak ganteng. Jang. Itu gini aja, ya. Inggih. Inggih. Berat, ya. Lagi megarang, ada apa? Inggih, beli megarang. Bingsul, megarang ke tengah, megarang ke sisi, gitu. Sing megarang, tuh. Jani, bener nih, lagu. Coba bajang ibu tuh, pasti ini juga, tuh. Oh, jani juga. Hah? Jani lu juga. Lo sih juga, lo. Ah. Hah? Dua apa bani mayah jang magending, Bu? Nah. Nah. Gending jang magending. Makan sini jang pipis, kan. Ngatur ayah sing ada pipis. Nah, gratis. Nih, gratis nih. Gratis. Ini dong gratis nih. Siap. Si ada mayah, bumi kan. Bocah tuh nang itu. Siap. Pinengking. Sing ngerti. Ya, ya. Ini dah wangi. Inggih. Pesanjan yang budi ke lemah, ya. Ya. Ini hujan panas. Jeng. Cek, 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 cek. Ngajegang seni budaya. Bang Idan, cara dulu, nah. Cara bapak, cara ibu dulu. Cara di dini dah. Oh, itu sih jadi jauh loh, kan. Ada Uji bisa. Ah, uli-uli nih. Uli-uli nih kan, oh, kan nasi. Ada yang nunduk, ada yang nunduk, ada yang dicabut. Uli. Ning alu-alu ngono nah. Ane kéngkén to. Ada gending sinom. Ada gending, ada Puskar Agung, Puskar Alit. Oh, sinom cang bisa to. Iya, to. Sinom Pura. Kau muani Sinom Pura to, reko sisiran sidan to lah to. Oh, gitu, lah to. Sinom Pura. Tuh. Oh, oh, gitu. Dumaden awak bisa, dumaden awak bisa. Ada? Gue ada, anak kita juga bisa mengending, ya, ada di sepeda. Oh, gitu, aja, aja. Dumaden awak. Jadi gending tuh. Awak bisa, dumaden awak bisa. Dong aden. Awak bisu. Engkén lo, engkén lo. Sing dadi sing gening lung-lung kéto. Yén kanti sing gening lung kéto, jangan belum. Engkén né. Tuh, gening jak engkén, coy. Ubang menah luweg ci. Jelékang kéto. Jelékang. Oh, pang jelékang kéto. Pang ci orang umroh. Gaginané buka nyampat. Gaginané buka nyampat. Gaginané buka nyampat. Kén. Loncang ini. Oh, yén cang gending luung, ci jelas nama di masyarakat. Duh, duh, duh. Duh, benci kencang. Oh, jadi kéngkén dong, Ci. Ini biasa nih, ibu orang sama. Oh, nah, jadi ci magending kéné, nah. Gending-gending pop nih, cara jadi ke pop. Ah. Nah, pop. Hilang juga di mana? Ini hilang sih ini nih, Pak. Engkén. Ini nah. Ini, ini, ini. Ah, Bapak, ya, jangan magending nih, nah. Libur, libur masyarakat. Jajo lapis marot langsung. Sing nya, Bang Kopi, sing nya. Alias jajo lapis ping papat marot. Satuan gending beliné jani. Waduh. Stop. Biola sampunang tepuk tangan. Asal tepuk tangan, mesti gending cakra hilang. Oh, yang tepuk tangan itu. Hilang. Grogi masih hilang. Hilang. Wéh, artiné yén masyarakat itu antusias, masyarakat itu mendukung. Oh, yang mendukung dia hilang. Benarnya sih berbangga hati sih. Ada masyarakat mendukung, tepuk tangan. Wah, gitu masyarakat. Masyarakat tuh kenyel tuh. Aduh. Wah, gitu masyarakat. Pang semangat, nah. Cening tuh nak gitu, pang semangat, pang ngebit. Aku. Bang, cening tuh ini pang ngebit, ini sih. Iya, sing nawang sih, biar nih sini dari pang ngebit. Tadi yang ngebit. Apa sebano, Ji? Iya. Ji harus berbangga dadi nak Bali karena semua lagu yang ada di dunia itu dasarnya adalah ngenyek. Oke, iya, dasar ngenyek. Ji bisa ngapa gending daripada pang ngebit? CGT. Nah, coba. Satuan gending beliné jani. Lah jelas apa tuh? Saing-saing ké, yo mesti kalah. Kaing-kaing ké. Kaing-kaing kuluk, mana kaing-kaing? Éké. Kedéh, kedéh. Tadi nak kedéh. Lah, Pak. Lu skorsi bedanyen, Pak. Apa syuting gitu. Aduh. Kok éké? Lah, nyahoné. Nggih, saja. Di mati. Mati, gitu, Pak. Sing nawang. Ini sing ada ngenah nih, mati. Oh, rajah sastra. Oh, pasti itu. Yén raga ngajak anak dua, anak raga milu dua, milu dua. Milu dua secara langsung, secara langsung. Ayo, nyenyum, Mi Madé. Cang, urung nyenyum. Dangki. Bagus, Cang. Iya. Beli bondong itu masih. Kadi rasa beng setempat patah. Seminane beli pinaka. Sing salah Madé ngraosake kuwi. Direh beli ngajak di kono, ngajak Madé waktu lama. Beli melah ngajak Madé. Itu masih ajak kono. Sing salah Madé sing ngraosang beli ngajak Madé, ngajak di kono. Diajeng Bapa Madé. Mapan di semuanya pembelajaran. Jani aku kuwi mesti kane kaluang. Saja aku sing mati. Ya boleh, Nana. Pang ada amun matulung kéné jagaté. Ada nyama braya, inggih tulung. Jani sada gitu. Pantawang kénkén akéh ané madan. Yén suba tawang gelem ya. Sinah tawang kénkén kalupuan. Mapan jani mati aku di alas. Di alas ya. Ané dadi kalakuan mati urip, kalakuan mati urip. Malah ada pangidih bapa kira-kira. Jani di sira mati bakal ngalih bumi. Itu pesan biar lemu tegak. Pin mani buang lantas panjang ia manusia. Yén buah, ben senyang ia manusia. Nah, Bang Erwal senyang. Ada tuun-tuun né jani né patut alih. Kalau ada tuun, iya. Ini ada orang bapa. Parekan bapa ini ada saya. Jadi astu dia berubah-ubah, parek, pindah dia terus. Iya, ngerti, yo. Yo aja. Yo, orang ngalih meneh. Disumpahne berangkat. Bapa ngantos mati ini di pasraman. Majalan temu kalih. Ajin bojog ngerti masih. Mohak, ya, dana mohak. Mohak. Ya, kemudian ketuan nyamune. Jadi astu dia ngara, santuan dia nyamu. Mula jeneng ajak dia di masih. Ah, biasa bojog, kalau ngerti. Biasa dia manusia, kalau saya ngerti lah. Nih, ini bukan cuma Biasa nipun bojog, kalau ipun ngerti. Hah? Nawang, iya. Oh, nawang. Tiga setengah lama. Sat waluya manusia. Dasar waluya manusa. Diatur i manusa, ada yang sing ngerti. Yén orang iki. Nggih, bang sing ninggalan tengah iki. Nggih. Mobilé dijek lah, ngambil. Lah. Sing lempas kapining. Semeng saja lanang limpah. Bang prasida pedang tangkil dini di ajeng. Apan ada mula mati lakar sarat baosan. Apa men buin lantang raosan? Yén nunduk ka kertah jagat, sing janang gelah paman lakar ngraos. Ada yai banyak uga kéné. Sing wit sangkaning dua pamané ngeterang yai banyak. Duh, mawanan i banyak pejang suyung ngatrap bakti marang. Iya, iya, sebelah wong kau istri ngapal jagat. Yan paridikan kami sapunika baos sapunika. Nika sampun suwun taman titiang. Dalam bau dalam dalam banyak. Wah, ja saja rwa bini rwa sing dadi panipasan. Jeli kelawané. Apa sing nang ngrasang buka kéto? Mapan gelah sing prasida usah kéngkén kadi rasa sakit. Inget gelah buang asa tibané. Paman kaya suba naon? Kéngkén kadi rasa. Panjang-panjang gelah, kita masuk kuring gelah. Nyén ngawinang luh? Nyén ngawinang benyah? Séda rabin gelah. Oh, jangan gelah. Kadén mula busuk paguyuran. Raja. Yang kali dengan kali sampun itu. Mati saya. Pinaka mula pecakak karmané sing mula dina. Mumpung I Déwa ngrasang mau tama pesan, yakin ibu nang joget ragan Déwa. Yén dadi nyepeng Pang prasida I Déwa, santosa milih ibu. Yén nawang ketika nang semeton I Déwa di tangan saya. Pang prasida I Déwa, calon I Déwa. Pang prasida ibu nang. Menawi panyuwun tengok kantun pembukaan. Dumugiang raosan kaping pakudaga. Kéwala dijani gelah matakon kaping. Uga nadaksara saja Paman tangkil mai ka puri. Miribada lakar raosang yakal tunas Paman mai. Saja Paman. Medaging kaki kawacanan. Yén nénten sangkan-sangkan. I Déwa ngarsayang kaping Prabu Nagaraja pinaka Arda Nareswara. Jani ibu matakon kaping ragan Déwa. Apaké ada keneh Déwané ngajeng Prabu Nagaraja? Mula matur-matur becik-becik ring ajeng. Yang kagarang Déwa matur. Apan ibu rasa rumasa sakit. Parilaksanan raja. Séda aja Déwa ini. Risampun titiang miragi, sapunapi daging séwala panggung. Rasa kakenangan ing manah titiang. Iwang kenang sami. Ri tepengan makadi mangkin titiang tan prasida pacang nangini. Sapunapi pinunas Ida ring jagat Nagaraja. Tan wénten manah titiang pacang mrabian ring Suba paman ningeh kénkén atur putran gelah. Sing prasida ningeh kénkén kayun gustin pamané. Né jani gelah mapangidih kaping pabulan pamané. Mawali, mabalik paman matur kaping gustin. Boyong yén kadi titiang sapunapi lakukan. Wénten atur titiang sakadi wau, punapi perlu cokor Déwa. Wénten. Sapunapi kawéntenan jagat. Eh, cincin jantung, Nyai. Rasa mungkin-mungkin waktu ini. Eh, mula Nyai tanpa ngrasa. Kadi rasa nasi sopan nyaman ini. Murah, enak aja. Saling ketulus, Nyai tunas. Tawang-tawang putra. Menang riyen Palungguh Cokor Déwa. Banten kandang kadi rasa inggih akan Déwa niki pinaka gunung jagat. Bagian titiang mangda ipun tatas ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa sané mangkin. Dong. Yén kéné rasa margiang tingkah sesandan beli baik. Tuna rasa saja beli malapih Ratu Mautama. Mine bongol kuping beliau. Sing pedas pun beli ningeh kénkén baos bikin tiang. Tiba semukan, bina kadi biang Ida Gusti tiang Ida Bagong Lingsir, natasang ring putran Ida. Mapan Ida sing asa ke Gusti. Dong dadi mawalik, sesana tingkah beli rasa sing ada tur singgih basa. Jadi tiang matakon ke beli. Yén jemak tiang wima cara di jaba cara ukudan tiang ukudan beli. Tiang manusa pada kasih lenga. Mapan patemonan nak ngalih somah, ngalih kunonan, mabandang pun pada liang, pada tresna. Ané takon tiang ke beli kéné. Gelah bener pianak cuma lo. Yén pén kadé ngelah pianak lo, ada anak enem ngaku panaké sing demen, kan paksa pianaké. Oh, suba nyuguhang, suba pragat, raos cai tekén mula. Yén alih pamragat sida tan sida beli nampi pamatur tiang. Eh! Tan bina cara tanduk sampiwa, tulah pesu munin cainé, dini di hadapan yakung. Bongol cai mana? Mana nih sepatut sing diwatiang kendo? Ada ni madan patut kalawan kuasa pangkawan. Ané kuasa dini dijadi dukunyen. Naga Raja ci pangawan. Mirip sing paen puturane cai, tekén cicing jantung mene, angkal bani suruh. Adéng-adéng iba mameda malu. Kian. Yén kadi wasa puri dini pun Naga Raja mula saja. Nah. Apa mirip tuna puri dini, ané patut komandan apa ke Naga Raja. Sawinané saking kalih bumi saking peti suba pacira katun. Nu agung cai nyidang idup dini, mula sing ané madan puri, sangkaning sing ada kapiolasan Gusti Wake. Mabanding kai matakon jadi bos. Iya. Kuasa amun iba bantang mai. Mabanding kai matakon. Yén mula iba pascak dadi pangabih, kuasa ané patut apa patut dikuasa? Wah. Hei! Terus kaliwat wanin saja saya. Bani menyai-nyai kapining pagodan wake. Oh! Bani rumasa cai ketinggal kapin Gusten cainé. Kemawanan bani kapining wake. Kéwala jadi berang tengah kopeng cainé nah. Nenggana cai. Mabatang menyai-nyai, mabatang nista purin wakéné umah waké. Kéwala jani melah pedinga. Né jani waké nantang pakudan cainé. Yén saja mula cai ririh, pradnyan sakti cai mai. Yadiastun waké madéwék lu. Ya sing waké dadi caru di kampung mana waké sing cecek. Sampun. Edengang. Edengang. Waké ngajen. Yén sing mula andel uling Naga Raja. Yén sing mula tebel sapukan. Ané kalupuan bumi nangé. Ané madan setia terima waké ané. Jangan, jangan muni. Ini gue memang sampai jadi ini. Nang adéng-adéng paduka. Duh Pamané Lalu Rahman. Gelah tusing mapisalah. Réning Paman tusing nawang kéngkén napi sujatiné kahanan. Maka sujatiné, né marep lah tuah nyugjugin benang Paman. Nyugjugin kanti mana? Waduh, pikayun Palungguh Cokor I Déwa sané mangkin sampun napi? Maka sujatiné, gelah uling malu suba ngajap-ajap. Pang prasida Ida I Beli Agung di jagat Nagaraja, jagat gelah. Ida I Ratu saking Nagaraja. Waduh. Yéning wau Palungguh Cokor Déwa kadi puniki, menawi titiang nénten mrahmatia. Ampura. Gumanti Palungguh Cokor Déwa, putrané Sang Nata Ratu. Kula kayun Palungguh Cokor Déwa. Sakéwala kéné, Paman. Yadiastun gelah suba ngisinin nagingin kéngkén kayun Ida. Kéwala tusing ja jani gelah bakal jagat Nagara. Kayun Palungguh Cokor Déwa. Gelah masangké banyak hati. Réning rumasa gelah kapining aku, nu madan. Yéning jani yén gelah bakal nangkil Ida I Beli Agung. Madep nata ditu di jagat Nagara. Gelah tusing nawang kéngkén tata dipining dadi Arda Naraswara. Pang sing luwih sangkaning gelah cemeng kawibawan di puri. Né jani gelah bakal mlajahang raga, kemu ketengin wani malukat. Gumanti mautama pikayun Palungguh Cokor. Sampun nangkil awasa Ratu Agung. Kadi rasa agung ring awasa. Kémaon Palungguh Cokor Déwa nangkil ngasan. Kénten uningan. Pang sing yén makelo Paman majaga kapining Ida. Kemu Paman melipat uningayang kéné kayun. Sangkan manah bakti ring kayun Palungguh Cokor Déwa. Eh, oh. Wah, beng-bengan sai, kopén sai né. Kéngkén atur Ida Ratu Istri. Cara raos liané mara. No. Tiang dini pinaka pangabih kawasa tan kawasa. Yén pasangkan kayun Ida, wala kéné nah. Pastika jani tiang ningeh kéngkén butuh pisaman Ida Gusti tiang Ida. Nah. Men jani beli amat demen ati kal mawali kema ka Nagaraja. Kemudian sing Sawinane beli kasinungguh patih andal-andal kéngkén katitah sida men beli lumaksana. Yén tiang ngrasa patangguh Ida Dwagung Istri atiban sing akejep yén beli. Yén mula té benda saja anteh. Itu di Nagaraja, dauhé panjangé sajebag Nagaraja macan bin tiban jani uling jani. Makejang ajak ngubuh célék. Sesing-singé karya pawiwahané bulan pitung dina, mémé dadi bakal macaling célék makejang. Amat wayah kuwi kena beli ngéngkén wayahné. Oh, buat gedé bayu mirip. Aéng saing matempelang tutur. Man, man. Ngemang sikut tekén Nyi Agung. Sing ja matempelang tutur, pastika tiang Dwagung Istri kal kema nyaksinin karyan Ida. Kala kéné pangidih beli tekén sai. Béh, bin mani kambil Ida Anaké Agung kema kenal. Benar, benar. Ditu cai nututin. Uling Gustin cai kema. Pastika saja mula kéné. Aduh, pangidih beli tekén sai. Dong, yén ci medar. Dong, yén anu ngajeng ditu di kawan kepatihan. Dong, yén benulat tekén kawirian aku aja né. Adéng-adéng sebekas paksa di dalam waktu. Pangkawan Cina. Yén dini mirip di Candra Dwipa, yén ada nak nganten masakatan, pantes nambah céléng lelimbung mun cai. Yén betul mandi agung hitungan gaé di Nagara Raja pangkawan cai. Pang sing cai ngut, pang sing cai lumayan. Ulah. Céléng ya hukum yén bener ngitungan gaé, paling liu dadi saté dan dua pangkawan ci. Sabinan ento lantas yén kéto mula raos. Ni satya tiang kal ngakon. Cara Satuan tiang né mara. Bulan pitung dina karya makerab kamé, pang sing bena basangot mawali pujuh pang misi keneh sejang. Suud bulan pitung dina pang sing wong tetanding cara raos tiangé, yén lah bena panak luh, aturang berikut kemudi, pang nyambung bin bulan pitung dina. Siap! Kéngkén kena kal ngalih batu. Aku pecahan situ. Paman éngal-éngal melipat. Tiang lungsur mapamit. Dados kadi sapunika anduk Palungguh Cokor Déwa ngalungguhang pamit. Rasa sembah. Suryaning Ida Anak Lingsir aku. Rasané dawuh pangrastiti Ida. Ngrastitiang kawéntenan Amarta Déwa mangda pun kadi mangkin saha sida nyekel. Sing bedaya saja ibu. Pandai dadah babakan batu. I Déwa ngrasa ragané Déwa. Kéwala jani Déwa tatang sabar. Rasa. Lugra, lugra, sampunang wirasa ring Ida Hyang. Bener rumasa ibu lacur, ibu dia keliwat. Hah? Merasa keliwat. Nang matur. Jani Déwa malih lacur. Hah? Nawang-nawang sampunang wirasa ring Ida Hyang. Yén panak laki alam kok kita pendek rasa. Lugra, lugra. Pinih becik mangkin alon-alon mapikayun. Tatasan daging kayu. Pandawa janten antuk Palungguh Cokor Déwa. Ibu pun nawang. Lacur ibuné kaliwat saja kalau Déwa ngerawat. Kéwala di tepungah jani. I Déwa mirip. Kéngkén bahasa tiban disebut. Séda aja Déwa nani. Kadén selesai, ibu ngerawat cara Déwa. Sampun raris tatas usul titiang matur. Titiang sampun nglarang sané kabaos panca. Meseh menang liya kinten liya panalén titiang pastika paman. Kayang Kondéwa mangkin pastika aturang Ida Ratu sasapunapi salantungipun. Ibu lakar masih tiang tampil. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Prabu. Dumadak, dumadak, ampun ya, ampun ya. Ajahan pajalan bibi ngiring gelah. Né jani suba madan nincap alas. Apan alasé né matur gama pesu, temen padané alasé. Sing dadi bibi bakal gawang-gawang pesuang. Utawi ngalih apa-apa di tengah alas sing dadi. Men timpal-timpal bibiné dija. Né jani gelah pesan. Kemudian musik sayu ring jeding di alas itu. Sarung galah, panjang semuanya. Di alas. Mungkin bawa sekedar pegawai. Tiang kalawan beli, patut tiang ni suba ngincap né madan pekajian sastra. Luar biasa. Woi. Ini orang enak, ini yang mengawan. Betul, betul, pondok. Mu ngalih Rangda majalan. Ah, Rangda majalan. Itu ngalih Rangda majalan. Rangda mlaku. Wéh, Rangda majalan, no. Cun, nak, udah susu lihat yang udah majalan. Gawat ngomong. Wah, dia sulih sendinga dia. Rangda majalan, Rangda mlaku, apa tu? Sing, di mani, ngalih aku dong, aku kerawate. Tunas ni beli dong. Napi punika Rangda majalan. Oh, sida nalingsir. Rangda to batu, majalan to nunas. Ngalih dong balu nunas. Oh, nunas. Dong suba bakat tomblok seseng sing dawah. Dong Rangda mlaku. Dong nunas. Nah, dong kawigunan. Tuh, kawigunane yen kewah. Kewah, oh, oh. Oh, nah, nah, ngerti. Beol, beol. Oh, beol. Nggih, nah, panes, panes basang. Betul, tuntas, betul. Tuntas bejek, yen dia, yen bawang, bejek, saring, gak. Gak. Ben mani, ces. Nah, lalu, yan ada ring mangga, ada sarira. Yen uduh, baoné sing ukuran beli. Nah, gaé kecare, loh, jelek tuané. Apa? Apa rupanya nih? Tuntas. Tuntas. Oke, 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 oke. Nah, oke, oke. Sabina tuntas. Apa, wé? Puruhan masih madan sedah. Sedah. Nih, pasé. Tuntas, pasé, lalap. Don kelor. Jadi kene ada don tapi apa cakep. Sing nyak cang alam. Paling ke. Cakep, cakep, cang. Sing makan-makan. Oke, oke. Aduh. Hei, Don. Jadi kayak dong, Ding. Oh. Ini nah. Sawiréh lakar ngalih ke madan Balokan. Balokan tu. Masih dong-dongan di tengah-tengah. Yo, Rin. Ni, bojong, Rin. Ah, ini dong, ah. Ah, urusan bagian atas. Atas. Ayo bergerak. Urusan bagian bawah, ayo cang bawah, cang alih. Nah, ya setuju sih kita masih. Cocok, cocok. Duh. Ah, cocok, yo, ngerti. Yo. Jalan, jalan. Hei, hei. Ada tonyo sama gending. Tonyo apa nih? Tonyo. Ratu, Ratu Fitri, Ratu Paduka di tiang iki. Malita, Malita. Ternyata, ternyata dan ternyata bojong itu milu, wah. Tawang. Aja. Kalau orang melalung, Aduh, bumi. Yen iraga lakar kemu. Sika ya lakar lain. Lain boy bojog nak di alas. Kalau kamu sih. Oh, iya, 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 iya. Nah, ya, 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 ya. Nah, gini, wih, saat bungut, wih, saat ini. Wih, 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 yes. Demen ya deh, demen. Eh, macam-macam. Ini nih, ini nih, ini nih. Cai kamu malu, cai ngejek. Yén jegég orang kencang. Yén bocor iya, Bang. Yén sakit dadong-dadong, jiwa nyuang. Cek coba. Nawang. Wow. Kira gue linjo. Dingin, dingin. Dingin. Sampai Yang dingin-dingin gendang iki. Pipi gelas senang, senang. Tangan gelas pipi. Sira wau bangun. Sing nyelintah. Eh, lintah. Masalah jok, jok. Titiang asli nih. Titiang bawang nih. Pipi bisa. Inggih, yén bani pipi ngadepin. Yén ngomong ajak bojog, harus bisa bahasa bojog. Menang ngomong niki. Titiang menang bisa bakal ngomong ngajak bojog. Inggih, coba. Yén banin kan, tan banin kan bojog, kan? Ada ané Iwan, kan? Mirip teganin ini aja aku niki. Yén sabangsa bojog cara cai, cai penyine gabang joy. Edeng ide kita aja. Yén cara cai né, apa kerja kéné sabangsa Cina lé. Lutung né kéné masa yang cantik kéné dong. Sorry lah yo. Né mula soléh né beburon buang. Ayo, ayo, ayo. Ah, yén iki patepin kéné raga nang. Udah yang kayu, ah. Mangkin yang kayu, tik-tik, tik, tik, tik. Udah, banyak udah bilang sekarang, ya, bodoh, udah, udah, raga, anu. Bani mau tindik. Takon ya malu. Aduh, aduh, aduh. Sama aja ke sing arah. Ujung ini? Oh, ujung Karanganyar. Woi! Eh, bocah! Macem-macem ci bani-bani kena lo nenenan. Sing dadi ci macem-macem kena lo nenenan. Ini bela, koné kéngkén. Jadi macam siapa nih? Ini, Ngon. Hei! Sing dadi macem-macem jangan lo. Macem-macem jangan lo. Kita menghormati, Ci. Tamu uling Amerika, Mang. Tamu uling Amerika, Mang. Apa tuh? Stefan adané. Ah, Stefan. Nih, Stefan. Stefan nih. Ah, Stefan, Stefan. Ah, jadi mati lagi. Eh, ya. Bondo, bondo, bondo. Kéngkén pengabdian cang. Cang nyedep bocor di sini. Upinin, upinin, dong. Cang orang upinin yang lah bungut doang. Cang orang. Upinin. Sing jadi upinin. Sing. Upinin, upinin. Mantan beli. Mantan bos, panang Upin Ipin. Masih mau dua, mau ada, udah mau tenang, ada. Hah? Bajang, apa tuh? Anak bajang. Ya, Man? Iya, kena-kena, luung rasane ketemu di jalan. Mabebas iraga mademenan. Man, ade. Beli yang kanak-kanak. Di jalan. Iya, tapi jorok. Mamang. Aduh, Ida Dogong istri ring jero, Dek. Aduh, bagus. Aduh, bagus. Eh, Juni. Ampurayang pisan titiang. Sané wau saha titiang nomplok sakit nika. Sakit. Dados kénten jero. Sané wau saha titiang nomplok. Duaning antuk jejeh titiang ing kaliwat. Titiang puper antuk bojogé punika jero. Tangkil jeroné puper pada bojog. Inggih. Mrika mriki titiang puper. Kayun jeroné nulungin titiang. Dados kayun jeroné nulungin titiang. Yén sapunika, jalan titik pojok punika jero, bubar, bubar. Mén, sudah bajang nih. Wih, kemudian letak letak lain. Kemudian kumisnya melenang. Melenang. Kumis titiang melenang. Bojogé viral, bojogé. Ibi, ibi, ibi. Pademang bojogé punika dados tulung pademang jero nika. Bojog punika. Inggih, pademang duaning ipun purun. Mobar titiang. Héi, yo. Ayo. Yén marasa bojog, patut yutung nang alih. Doh, yén saja itu lakarané. Pane tuli cek. Héi. Yo. Ping telu ping pat waké ngomong aja iba. Iba sing aman, mana jani? Tanang jani dosané bener. Mémé. Né mara jangan yang tidur, bojong kéto, matiang bojong lain yang lembut. Orang ulung-ulung aja nih. Éh, bojong! Ah, né mara bangun né. Né mara nyusukan. Nang ci mau jelék cara bojong. Di sosmed, bojong. Aksamayang titiang wénten kaduhan titiang sapunika, sapunika taler kembal titiang. Sayuwaktian. Wanarané puniki wantah. Dados bojongé punika ragané sané madué bobot. Éh, né tiang boleh gini. Kayak niki kelabur tiang ke sirkus. Duaning becik kayun jroné pacang mataken ring sikiané puniki. Sampun sapatutnya titiang. Sampun sida ring padéwékan. Titiang wantah mangkin titiang canda. Tiang Ratna Déwi wantah titiang. Tegak, Dik, tegak, Dik. Mangkin-mangkin dumun jero anak lanang. Risampune titiang maosang, sapasira sikian titiang punika. Dumun dados sahasa ragané iriki ring Kliwon. Sampun ampun sampun ragané. Nawang Agung Ratu Agung. Mungguing wastan. Anjali. Anjali. Rahul. Rahul. Anjali. Anjali. Nyén, nyén. Angelo. Anjali, Angelo. Inggih, yén asapunika durus-durus sumanti. Wah. Kanti tajem Ida Sang Hyang Surya. Konden masih Madé teka. Né jani Madé teka ngaba temu-temu. Temu ané kéné aba Madé mai ka pasraman. Mirib Madé engsap kénkén raos bapa kaluhuran Madé. Malajah malu, disubané berangkat malajah, ditu mara ngalih nak luh. Bin pidan malu dadi ngalih matemu. Kok cai masih kéto? Konden berangkat, cuma saja pangaba nak luh. Tan temu bagian titiang, tiang begawan. Matemu. Nawegang titiang Ratu Hyang. Indik temu-temu bebungkilan sami sampun sinaosan. Sawinaning asapunika, puniki titiang matur pacunduk sareng putraning Hyang Hyang Cangor. Ida sané Macening ja bapa pinukunan Ida. Mapan aji nawang kénkén katatuan Ida. I Déwa wong pawéstri putrané Jatwa. Kéwala suba makelo bapa ngantos-ngantos. Pang sida. Cara raos bapa né mangkin, bapa mula ngantos I Déwa pang sida. Nunas ajah I Déwa. Yén sing I Déwa mlajah marep kapan I Déwa bakal tiba, ngentos ipun I Déwa. Pang sing sangkan I Déwa nyén ngrani wekas sing I Déwa. Panjak-panjak malantur I Déwa mlajah. I Déwa masengguh Ratu Prabu ané Mlajah paling sesida-sida penagi. Gajah dini. Pada nangsan mangkin. Kéwala da ada nyén keleman amiris sesuunan mangkin. Kéwala sing dadi nyén kudiang-kudiang, udah kondén perangkat. Sekarang itu yang begawan senior itu yang dia. Mangda puput keturunan aja. Mapan duh jalan Déwa. Lan jani apa sida mengaku pang ada apa Déwa. Oh. Oh, luar biasa nih. Nyanglan, jakti-jakti ngajagang natan seni lan budaya. Tepuk tangan lagi. Inggih, Ratu Surya titiang, Gusti titiang, titiang sampun. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak, ten wénten tambang batu bara. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan akarnya Bali. Inggih, titiang marasa bangga polih ngayah niki. Titiang ngaturang suksma ring Ratu Ida Dané maka sareng sami sané wénten niki ring Nyanglan. Napi awinan kadi asapunika sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya pamekas Dramaga. Bekerja sama dengan BPNB, B, Badan Pelestarian Nilai Budaya. Tepuk tangan ring. Terus melinggih, ané baju kuning, nggih, melinggih dulu. Manis. Ciri-ciri guru sugih, ibu-ibu aé mokoh-mokoh. Iki ben diajak balik. Nggih, nggih. Yakin. Guru sugih, irian yang sugih. Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo, langsung buat herbal terbentuk efeknya mantu angel. Tapi ampunang tiang beli nempang kan ya kadang-kadang mati bapak orang. Aduh, berat. Ya, bapaknya kali mati. Ngomong di bumi ini, tuh, berat badannya. Luar biasa niki. Ring Nyanglan, yakti ngaturang yadnya. Tujuané mangda jagaté selamet rahayu. Dasar yadnya mangda ida dané uning wah kalih. Duit. Duit kénten kalih, duit sekala, duit niskala. Yén ten madué jinah, ten mrasidang wau yadnya. Niskala duit, duit, D U I T. D, doa. U, usaha. I, iman, T, dharma. Udah, lalu, lalu, tepuk tangan, terus tepuk tangan, tangan ke tinggi. Yén sampun kadi asapunika, niscaya napi tujuan ida dané pacang kapica walu nugraha. Yén wénten karya sakadi mangkin, wéh, ané paling sibuk, ané paling sibuk, pasti. Tiang kan cuma ngelah kurenan kasal banyak karya kéné sibuk, cek kurenan tiang sibuk. Benak bulan karya uling jani sibuk, sibuk kemudian. Sibuk yang ikut baju ke balai banjar. Ada lagi PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Popo karya, po geler-geler, po pisakan dia lagi rumah. Mémén ilang, mémén ilang. Abén mani bajikan angga. Mes. Pesawat kurang yang. Baju ané putih. Ini kok satu tahun macam. Mémén ilang, mémén ilang. Tadi mana sih bajikan angga? Ané putih. Tuh gén ngelah baju busit. Kebetulan nganggon berubah coklat kan. Tapi terus terang tiang dukung kurenan tiang. Karena ané berat ada seorang wanita, ada seorang ibu. Uning artin ibu, ibu, I B U, I insan, bu budi, U utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Tapi, kurenan tiang terus kesayangan tiang. Bilang pok Aryo pun lagi nipis 1 juta, ya tiang ngelah, Bang, Bang, tiang pusing. Tuh, Bang. Masih kedidian, ngemembel, kéné tiang ngelah nyamul, lanying, isi ada. Nyuing! Suang bening. Aduh, igel cara malin. Igel kebakan lagi lima sih, igel tuh gerak jalan, ada lari-lari, aduh, igel kéné. Bungut dia. Ibu PKK, karyanin wédang sekan gong tiang. Paling si malu neked iki, no. Menawa kang ngalih Bangli ngepek ke Klungkung. Nyén ke Klungkung? Iya. Si kang bareng ditu lédang masih ke Klungkung. Kapan-kapan ngawan, ke Klungkung, ke Bangli ngajarin di mana, kok kita ngajarin ngéngéng anginan. Ujang kok di Kusuambo. Paling ujang. Tawang ki. Kéngkén. Supiré lengeh. Dia supiré. Cang. Kok kéngkén motoré lengeh. Adi motoré lengeh. Men kontak kunciné sing idup. Kontak kunciné sing idup. Oh, cang lengeh. Adi yo. Lecek. Kunci kontak. Motor kontak, mana nya idup. Adi motor kontak. Kontak. Koneng kéngkén mesti limputan. Ujan-ujan di sing nawang dini lagu Mi Sugih, begen makacakan pada cang kejuang. Ija ada bé. Itu. Bé sing ada. Adi sing nawang becek. Bé itu sing becek kendut tuh. Baca deh. Engkén. Ija kayaknya ada wanci nih. Ija. Di Selemadang. Takkan nyan imbang ngajak main, matakon malu di Selemadang orang ki. Betawang kita bel nak kejang. Kok becek adi sing jemak? Betul, Mong. Apa, Mong? Anu jang ngebel, jadi sing ngebel. Jang sing ngerti munyi apa, Mong? Adi munyi mau. Maksudnya kan uring cang. Lir. Oh. Siapa liwat di rurungan cangé bel cang. Ci sing ada ngebel, ci. Siapa liwat di rurungané? Di jalané gitu nanti ngomong di rurungané. Lu buat di jalané gitu. Oh, kéngkén nih. Adi sing ngebel, ci. Bebel. Sing mau. Aduh, Tuhan, salah nyambut, aduh, kurang-kurang dia. Sing cang demen nih, kan ibu-ibu ini ternyata cantik-cantik dini jagat ini, tawang ci. Jagatnya cantik, ibu-ibu cantik, jagat cantik, kéngkén kok jagatnya cantik. Sio, ngomong. Adi cang lengeh apa Cina? Sing nawang. Ibu tuh paling cantik. Oke. Pantun buat ibu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Kalau dia kene, apa? I love you, sayang. Cang bisa. Engkén. Burung di Peken Satria. Artinya? Nang ngadep. Ngai-ngai, zaman jani harus semangat. Harus semangat. Ah, ci cara ci jendok sang sebuah ci. Wih, ci semangat, benar, lén gopan ci. Iya, lén, yuasin jenang jan, serba barak. Barak. Baju barak. Baju barak. Oh, bunga barak. Cara liak barak. Ah, bunga dia kira liak barak, kalau di sekan gong tinggal nyang barak tuh. Mau ada barak. Apa mau kado? Sing kopi, sing kena. Wah, apa koné ngopi to ingkung? adané? Bé guling. Bé guling. Tengaina. Tengaina. Bé cicing. Sanja. Bé kambing. Wih, seger. Orang seger semangat. Itu makanan sini. Kopi sing kena oleh. Itu nak sing cara ci. Sebab sini cara bangké itu. Engkén, Jang. Apa dedarané ci ada? Semengan apa kena ci gerang. Tengai gerang. Sanja gerang. Petengé gua mau begerangan. Aduh, tenang dulu, Le. Yén ci makané apa semengan? Bé guling. Tengaina. Bé cicing. Sanja. Kambing. Kudang ukur sing ngamah kambing ngamah cicing. Adi ukudan. Mana? Yén ukudan cap toko bunga jawe. Man, maksudné? Tusuk satu porsi. Yén satu porsi kuda misi? Limang tusuk. Yén dua porsi? 10 tusuk. Wéh, sombong ci ngomong. Jadi nok kadén ci. Ci mara ngamah 10 tusuk, dua porsi, satu porsi. Yén cang semengan apa makanané? Gerang. Tengaina? Gerang. Sanja? Gerang. Kudang ukur cang ngamah gerang. Ci mara katén ngamah cang ukudan ngamah sing sombong. Sombong, sombong. Eh, gula ci. Ci kucing. Aja lu sombong. Ada gerang matusuk. Gerang kan ukudan mah. Kan dasar kampil gerang ngamah gerang. Kan saja ada pusaka tuh sombong ngomong ci mara katén ngamah. Aé sombong, cang ukudan ngamah sing sombong. Eh, ci pang nawang, biar cang makané rendah, biar makanan cang rendah, cang ngelah tujuan hidup, cang ngelah cita-cita. Wih, ci malah ngelah cita-cita, cang cita-cita ta dong. Penyanyi umur ciné. Yé to, boy, yé bo penyanyi dotan, Lén. Engkén. Sang Hyang Kaum rasuk. Oke. Banding kén ci, makanan ci boya-boya, ci sing ngelah tujuan hidup, sing aget ci dadi bingkil. Wih, benci cita-cita ci dadi apa? Dokter. Wih, dokter. Engkén. Apa mama ci gerang? Iya, ada nang ama gerang, cita-cita dokter. Cenggu. Cita-cita perlu tinggi, pang yang semangat, gantungkanlah cita-cita itu setinggi langit. Jika kamu jatuh, kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Eh, gelut, gelut. Eh, luung dokter tawang ci? Ija luung dokter, eh? Wih, sing tawang ci. Oh, ija luung, eh? Mana ngamah saté kambing, eh? Kuno katrok. Luung dokter tawang ci? Engkén dokter, eh? Mara mreksa. Oh, mara mreksa, nih. 100 tali. Mreksa 100 tali. 100 tali. Nyuntik pin 100. Nyuntik 100. Au. Pin resep apa ke apotek pin kobra. Udah mancing no satu hari. 250. 250 tusukan. Tusukan. Hei, tusukan. Resep dokter aklecukan. Oh, aklecukan. Tusuk saté, mana tusuk? Oh, aklecukan. Udah mancing aklecukan. Oh, selimutan ngomong. 350, 250. 250? Ah. Wah, cara klemodan sama semayang. Woi. Bungut ya, klemodan soleh-soleh aja bunyi. Coba ci, coba ci ngalih, kamu di Gianyar di Padang Galak. Sama semayang. Oh, kena piti. Iya, iya, sekarang dongeng, renyang, wan, batu mecepok, ada. Bener, bener, lama isi singgah ke kawetan. Iya, man, renyang, man. Oh, men banding kén ci dong. Ingat. Makan ci boya-boya, ci dadi bingkil, itu dong bingkil. Weh, bingkil. Ah. Lek kan ada ci bingkil. Bingkil, ci muka bingkil. Oh. Itu ci ada nak mau basuh, basuh itu bedak. Semua ci. Aduh, apa, Pak, niki tiang mau basuh, basuh itu bedak. Meniki waktu bos, mak bola tanah. Tok, tok, ki, pada malu, kletok, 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 itu. Nyang abu lampu, betul, betul. Lén 5 menit, 20. Bunguté batang, aku dapat 5 tali, Gus, itu luung bingkil, lé. Dia bungut cingakang. Tuh, tuh, kan, Pak Kiki. Au. Ada jelek bingkil, lé. Cang matakon kén ci. Engkén? Cén saktiné béngkél kén dokter? Jelas dokter. Sing ada unduk. Engkén? Béngkél. Adi béngkél? Sakti béngkélé. Dijané sakti? Ada nyaman ciné mati montorné. Apané sik cangé ka béngkél? Engkén? Pusik cang kok bening cang akéné idup berjalan, Bon. Ci dadi dokter, tadong ciné mati, ci ngidang idup, Bang. Héi! Lah, tadong ciné mati, bisa di cuk. Iya, iya. Adi jelema apa? Ini apa kebingkil tuh? Tanem aé yén mati. Oh, jelema memang mati tanem. Mati, mati, montor ciné, mau tanem. Eh, montor sing ada nagih mabenan. Wah, bungut ki. Angkala, Bu. Iya. Kena dini ada anak mati. Hah? Yén jumah kurenan cai mati ketusuk idup, yo. Nyén ketusuk idup? Kurenan cai. Tusuk idup. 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 Wéh, ngomong ya. Engkén? Oh, iya. Eh, Jak, jujur, cang. Engkén? Sing demen cang mamarekan ini di Nagaraja. Adi mamarekan bungut sing jujur. Kéné né. Wis cang liang 500. Aku deh, dah apa ci munyin ci, baru seorang ci. Wéh, wis 500 liang. Kan ci kan nyilih. Oh, nyilih masih ciné, cang. Ya, ya. Cang matakon kén ci. Engkén? Ada nak nyilih ngudiang? Jadi unduk nak nyilih ngudiang? Oké, oké, ci kan nyilih pipi. Oh. 200 kan, cang? Oh, nyilih, Bu. Jadi kan cang sing ngelah pipis, tagih cang kan ngudiang, né. Cang nyilih. Adi ngudiang? Yén ba nyilih sing ngudiang. Adi, nah. Mun yén ba nyilih ngudiang, ngudiang, ci. Sing aé, ci. Iya, né. Nyilih pipis. Ngudiang ba cangé? Eh, cang sing ngudiang. Ada jelema olok-olok itu, olok-olok kan. Yén nyilih sing ngonéng ngudiang. Kenyataan nyilih pasti ngudiang. Ketek basah. Minyak asal nengok, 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 jangan kapan. Anjing. Jangan curang. Menjadi. Ya kan apa lagi aku deh. Ya. Waduh, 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 waduh. Bangunan. Kenapa itu? Yang beli nasi, sekalian nasi nih. Makanya mau baru. Nasi kan. Apa sih dia? Mungkin sih dia, Mas, lah. Ya, ini dalam dia itu gampangan deh. Oh, lir, lir. Sini, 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 sini. Masuk dia, masuk, masuk, masuk. Yang dalam, aduh. Ayo. Yang lah. Nah. Nih. Wis kan? Wis napi lu? Wis kan? Ini tiang lagi pipis. Oleh cai nyilih pipis sing lanang sing dole lah. Kok gelas sing ngawak? Ini gelas lagi pipis. Boleh lagi. Eh, dia milu gelas lah. Iya, Bun. Pecah. Tapi gelas lagi pipis, Le. Lah, itu mau gelas, ujang mau gelas. Wah, kok ada tadi mau gelas, sing tadi mau gelas. Sing tadi, Jang. Ayo, mau gelas. Pecah itu 200. Ya. Ini, eh, ya, ini, eh. Oh, ya, ini udah, eh. Oh, sing tadi udah. Tadi sih. Tadi ini udah, eh, contoh, nih. Baca. Oh, cang, Pak. Begitu cing lawan, cing mangkang, oh, ada nguliang. Wéh, pengidiang, pengidiang, ada nguliang, ada ngumpul sini. Jadi dong, kalau dong ada apa? Kirana. Yén kéné tingkah temu. Nggih. Tingkah bareng lah jadi. Nggih. Ngidon lah. Oke. Yén kéné tingkah pelaksanaan ini. Bangsa yang tidak contoh. Apa banyak-banyak lah. Aduh. Sudah datang. Yén niki bagian, niki lawas iki, bénjang akéh, bahkan ada tutup kepada Mas Limung. Dan kita benar perjalanan ini. Ini ada lama ini patut sama ini. Orang jelas merangkak ini. Eh, jangan si takut. Nah. Matiang! Matiang, Dung! Ancuk! Ancuk! Ancuk, ancuk, ancuk! Matiang! Matiang! Mati itu ini. Terus, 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 ampura, ampura. Sira nedon niki, ampura. Perkara nggih. Nggih, ampura, mamaosan. Nggih, mamaosan, napi wénten? Banten nira kita. Banten lu. Makin, makin bener mriki. Nggih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, tanah, tanah luntur. Aking semat, aduh, kula tanggung ngerti. Sing kayun, sekali, sekali. Sing kayun, sehari sing misi aja. Liu mati jadi. Yang bunyi ini jadi enam kali. Enam kali. Sing enam kali. Enam kali, sing kali. Sampun, sampun. Gua sandil iya kanggo aku. Dia bukan masego ya, kedadu. Sing kéweh. Oh, bukan masego ya. Kan sing kerawan. Eh, keturunan itu. Di jalan ini nebak-nebak tuh. Tuh, tuh. Untung jadi. Anu, anu, terus kerauhan. Kerauhan. Hah? Dung, au. Patut dung. Bareng cang magaé janji, dung. Duh, bareng. Hah? Patut. Adi sata, bareng magaé. 100. 100 mung bagi dua, nak. Sing ada seket-seket, kan. Tuh, kan, di beliu. Nah, kenyal. Eh, benci, nak. Yén akéh pé. Ci. 100. Yén né buat 100. Ini lah di mana? kerawang. Cina sing ngidang kerawang. Lo Betara patut becik. Ngalih gaé 300 rupiah. Lek-lek ati di lemo. Terus kinan. Cikuang sekat pada. Maro seduri. Rasa tu. Udah, Mas, lah. Hah? Duang talian ni, duang. Eh? Ya. Talian. Wis lah, ya? Duang talian. Bener itu? Terus? 200. Lah. Mereka. Coba, coba, kita bilangin. Ada cinta wis 200 sembarang. Puniki, puniki kan wau, niki. Anjing, anjing. Ya, nyilih 300. Oh, kan nyilih pes iki 300. Oh, lihat, lihat kan, Ki. Oh, panas, panas, panas. Wah, jangan sulam tangan. 300. 300. Niki rumah pasangan, niki, niki naik. Nah, kalau jangan jadi sembarang. Hidung ini. Dia kepuluhan-puluhan jam, kalau jam tangkil, kamu pegawai dan. Ini lu jam-jam. Asik, berarti sing kekawitan, sih. Adi. Yé, kawitan jangan tawang ki, Jo. Di, Jo. Pisongan. Masak to, Du. Enak, Du. Yuk, iko, Du. Ya. Lah, medal. Nggih. Yang macam ci tak dua. Ayo. Libur lah, lah, nah. Libur, libur. Libur. Woi! Libur boleh. Nggih. Nah, nah, mulai bebas sih, saya bangun fitness. Oh, cuma kecil. Udah kan kecil, dong, atuh. Nggih. Yang pilih. Lah, medal saya pilih. Satu lagu, 1 juta tuh. Nah. Kalau lagu, ke nasi. Adi nasi, apa hubungannya nasi? Kemarin mau pecah Cina, nu mas kene aja 200 lagu di 1 juta. Kan ledek nih nasi kok. Cik, bener aja tuh. Lama sholat. Oh, enten. Bener, bener. Bener. Adi nginang muka kades sapi bali ngisi uli du di BKD di kampung. Wong rumah, ah, weh. Musiknya panas. Ayo, musiknya panas. Weh, gong nih, gong. Weh, kita boleh kecil. Hah? Gending cintong bolong, ya, darutat longan siap. Sing musiknya panas. Aku panas musik. Coba kuangan akeh. Gending apa tuh, Lin? Medal ke medal. Apa tadi tuh? Lho, mata sing panas. Aku. Nah, nah, gini. Iki mau gending, nah. Gini, gini. Jangan agak duweg mau gending, Bu. Ayo. Ah. Maksudnya? Duweg kan mau gending. Weh, duweg mau gending, nih. Duweg siap. Pat. Gitu. Nah, iya, cedek sing ngahuang ki. Siap, tapi bocah mau gending. Apa judul lagu Cina? Apa judulnya? Lah, seperti. Uli di Bali. Uli di Bali, tiang mriki. Ayu, ayu seksi. Ngerti lah, Sing kan aku yang sing lagu jal tuh tadi orang balas. Nah, bener. Pisang kemamunyi. Uling di Bali. Benar. Luh ayu bajang lugu, sampun nang ragu-ragu, mengkilang alam yu mémé bapak satu. Nganten malu, ngalih kuasa ayu, masawen ngebon malu, sing penting bulan madu di hotel bintang tujuh. Lamun ah, ah. Sing ada ngugu. Buka pintu, buka baju, jangan diragu-ragu, kalau beli kau, ternyata sing membunuh. Ternyata, ci lamun ternyata ia teklik kawitan, eh. Iya, bungut. Dwagung iya. Dwagung iya, nih. Iya, Dwagung. Iya, Dwagung. Tadi ci meyok, mah. Iya, Dwagung. Eh, sing dadi mah iya, mai mah Dwagung. Tadi sing, oh, masuk kamar. Tolong, ini tuh, ini di pabrik, di dolet, jelema buduh. Nyan buduh. Ci. Wah, ci sombong kan. Ada yang ci moronya nih, sing buduh, ya. Wah. Namun sing di kutu, yang isi bulu, bulu nama ci. Bulu wau, aja si kagongé. Isi angan-angan tuh. Oh, eh, usah itu ada kutu. Eh, keras. Lah, mau kita sudah. Nah, nika sané mangkin maosang, napi wénten sarat ketiga ring titiang makasami kalih kula. Lan majalan jani Candra Dwipa. Alih Gusti Candra Dwipa né, wah, tetagon lah, papan kita ane sekeliwat, suba manut jani. Eh, jani bring ane. Wah, kok mau liu mah rapi? Ah, kurang, kurang, kurang kada sebut. Apa sih ada di mana? Kowe mau anak ya, bujit. Sing ada lekar cetek angkot. Nah, jadi sing ada duwe umur, jadi ben kakang ada rapi. Kok kita tidak ringan cara para panggilan. Nah, jadi ada Putri Candra Dwipa, cekek sekodah-kodah. Ayo. Kita duwe kemajuan, ya, duwe. Disubané nunas saja dini di pasraman dini. Ida Napi Lingsir Hyang Begawan ingkang swéda kaping ragan bulan. Kéto masih makejang tiap hari. Tresna nunas kaping ragan bulan. Apa nih? rasa setia sayang yang setia. Sing lempas kadung, Beli. Kéwala titiang. Apang suba madan pada mai. Gelah mapakti tuli bersama. Kéwala sekolah bakal mapakti. Jalan tangkil Ida Hyang Betara. Pastika wénten ring pawesan. Yén alih aji uli semuka aji semuka. Lén semitang i déwané. Kapan suka pada mayu déwa suka praga. Jani suka pada mayan i déwané mawali suka suka. Apa ané tunas i déwané dini di pasraman? Pang bisa jani déwa malimbangkan. Yén ya utang satu panjang-panjang. Pang sing putra lima, bapa makarajah. Pang sing panjang. Sampun mapanca sana ring ajah-ajah sané maucap. Dumadak-dumadak prasida. Sesuai dengan Raden wénten kaiwangan. Mangda nilai. Yén unduk kuwi déwa mraos. Swadarmaning bakul pinaka ulun i déwa. Yadiastun kénkén pakepah. Patut, patut. Patut jaga para. Yén dia menika jelas sesuai janji Begawan. Napi menawi titiang bales? Sajawaning titiang papan titiang menawi. Kéwala tembangan jani suba madan. Rangkap i déwa nunasan. Pang sing ngalang taja Ida Sang Hyang Baskara. I déwa terus madan saya. Jani mati idin patut duduk di tunggudan. Cai, masih mati. Iring sami dewa mawali. Jani pun panumayan, cai pang nawang niki madan panegara. Apa mawe? Iring kanti putran Mangkuné jani. Disubané lantas berangkat. Atur mati kéto, pamit mati. Ingetang pesan nanti, yén Gusti Patih Kerah Orang yén waktu putus, udah mati. Ada ané patut bekalan bapa. Madé ané salah. Yén ampun disukur bekeloné mati dini ya. Nunas saja ini. Makejang ané suba, apa itu pinuku datang. Suba ané mayung. Ni ada pusaka ané sandang turun mati. Subané kuat nyadi budi. Matur kén Rakriyana Patih Anu. Ni kén édéngan. Nyata. Patut ci magali uling antos asah kesel kebelet. Nah, Madé pamekas. Cara baos Ida Dwagung Lingsir murdaning jagat iki. Patut né beneh san lega san yén ban Madé nampénin. Ada pikarsan Ida. Ngarsang Madé pang bareng ayah ajak bapa dini. Buka bedak masih bapa teka sang majunggung ngraos tekén Madé. Rasa-rasa jani ada kal nimpalin ayah bapa, bapa suka ngarsang. Kémaon Dang Hyang, uli titiang wantah manusa sané nénten uning olah. Pastika akéh sané jagi takénang titiang. Biasa. Yén to raosang Madé rasa sing sadang kémaon. Cara raos lingsir-lingsir wira saktining wong sinunggal. Mula idup patut menunggu belajar. Ané kena buat apa jalan belajar, pamekas éngah ibu puri ini. Bang Hyang, titiang mapamit. Jagi nyelang sampun aku. Dadi rasa ijab san yang manci to. Kal naké mapamit, awak malu teka dini, men, men, kéngkén. Ida Hyang Begawan, Ida Sang Kasinangga Guru, men baos Ida kéngkén. Titiang sareng tetiga mangda tangkil ring Gusti Patih Anom. Nah, mangkin titiang mapamit, titiang kadi tangkil nuwun. Gusti Patih. Aksamayang titiang, titiang. Patut sakadi atur pangrinaman titiang. Titiang puniki minab sampun kasih, wali titiang mangda tangkil ring dané. Pang sing bena gangsaran tindak kuangan. Awak mara teka dini di puri pastika bena sing nawang kén dané Gusti Anom, ida dané Gusti Anom. Weruh ring aran lan weruh ring rupa. Patutné Madé matakon kén bapa malu. Sabinaning pangabih puri ada né dini di puri. Ané mula pangandikan Ida Hyang Begawan kasinengguh Rakyat Anom. Napa ada di awan Madé, di awan ci, bapa Rakyat Anom. Makesiab yén bapa nganggenang nyaman ciné. Lakon bapa nak sing mapisalah. Yén pelih raosang sing ada. Tangar kena Madé minab Ida Hyang Begawan kal ngutus bena mai ka puri ngiring Ida Dwagung Istri. Yén sing sregep seselet mapan joh ka jalan. Sing kena ban baya. Dadi bapa kedaut kén keris ané sugih Madé. Yén dadi bapa ngidih, dadi bapa nyilih. Yén sampun pikayun Gusti. Yén mula lega bang bapa nyilih pang malu naman rasa kedaut san kena bapa. Yén rasan bapa mula patut Madé ngraksa pustakané anut tekén awak-awakan Madé. Nah, jani kéné, pang sing lantang bapa mawirasan dini di puri. Kenyel Madé mirib kasapan, kanggoang di karang kepatihan bena nunas dang yén. Dadi ada bena sing Gusti biang atas narasi. Itu anggon penanggo. Walau kéné yén cai boto, boleh. Dadi karang Ngaran kepatihan bapa ngelah umah duang pungkur, yén di Daja Gedong, beli dauh loji ané belog anggon bapa perantanan malepengan. Nah, mapan jani bener kali di puri, karena bapa cai ajak puput puri kalah kematian. Yén urus saguna pules dumeng ibunya, yén di madé di tengah, kanuan di sisi Jadi, dia bapa ngelah nyama, ané angon kalbang cai, cicing bapa ané madan Sémpol, dokal dongo sendiri. Yang cicing di bulan. Jangan, jangan, bapa, bapa. Paman ngoyong meniman nggih. Apa hubungan? Rame. Wah, wéh, aja ngepel yang masih tuh. Wéh, kemudian apa gitu nih? Yé. Baos Ida Sang Prabu, pang meresik tetamanan. Harus dibersihkan, kalau tidak bisa potong kepalanya, ekornya juga dipotong, ya kan? Ini harus bersih-bersih, ya kan? Yang sampun puniki wantah. Wikasan Palungguh. Dong sing ada beli mabani yang bekas itu. Kau kengken ambil barang dewa. Sapunapi raris indik puniki? Ya, semua bani apa yang kawan lah. Banget pinunas titiang sampun nanggung. Cai. Tingkah cai ané kéné. Nyén kadén cai bena. Nyén ijak pamatan cainé suba kerasa. Kang Lino cara cicing singal. Wah, waké di bangkiang, nakit di boong, suud di boong di tenas. Mélu duang solas, duwé uli candra duwé. Aduh, waduh. Bangun, ayo, bangun. Pang sing ledeh bangké cai dini taman. Ledeh turi candra duwé. Ulian bangké cai dini. Ih, iya. Rete kena awas. Dadi rasa lén gegrobohané rasa kletep peminum. Mémé kal ada baya kéngkén uli di tapang. Kemudian tinggalin dong. Nang pernah limbung atur. Atur, atur, kéngkén, tadi pernah. Bangun nang iwan kibak kata, sampun lima atur, tidak kéngkén, kéngkén. Ih, Madé, kéngkén, ih, Madé. Menjadi jaya. Apa kedengaran? Rakyat lo mau pakai apa? Yén kéto pastika I Madé kali yuk sangkala. Jalan terus berjalan. Yén né amo bener langsat. Jelema sing ngelah pembina, jelema sing ngelah ané madan ngeliak. Kori Agung Candra Dwipané, tungake pongkoci. Dijadi mantan. Wah, ini macet. Apa mirip pada bebesang cainé tekén beneh, sajoning beneh ngiring getih cainé. Mati ané dadi cai. Hé. Orang yang beneh ngiring getih cainé mati. Mati. Mirib bukan di puri Candra Dwipa, kuangan kalangan kai kal nglawan iba, nu kai mlalelian. Mawinan antosan kai kal jani ka tengah-tengah, kalah rasa jani pada edaran wani. Sing malih bela teka cai mai, inget waké tugas di Paloma di Candra Dwipa. Jani sambung kancut cai kelawan. Nah, iba para patih merasa masih adil, kai masih adil. Nang bang bakul ini. Jangan mati salah tampingan. Yén jani bapa ngedut pajalan Madé, mula ngedut ané madan bapa Madé. Yén lacuran pajalan bapa mati, bapa sing ada angon panak somah sing ada di tangan kematian. Pada diangkat menang jalan, pada gerak, pada Aduh. Aduh, aduh, aduh. Langsung kadén cai. Nyén kadén cai agung tolak. Tolak, tolak. Awakné kok merah né. Ini nemu nyapu kadi aku, mana uli aku, merasa keterlaluan gedé. Ini ané mata dharma itu. Mungkin yang jepun mulai. Yén mula saja wani pastika ada yang ada itu. Ini karuan bapak gedé. Macam-macam ya, biar lo. Arep ke semua. Ada siap. Ada siap. Tadi rasa dari Pak. Tadi pas Rauh segera pasti penting. Lugra, lugra, Ratu. Alah, Gusti Patih, masalah ini. Madé adén jani lugra, lugra. Lugra. Jadi, mendingan bapa nyatua kita. Dini ci patut nawang awak, nawang ukud. Bapa jelema tua sing kanti aji ci bapa wina. Kuala tongos bapa nyatua sing atur. Napi niki, napi niki, nari, nari. Kita yang mau bangun, bangun. Ané malu pang nawang. Inggih. Puri Surya Dwipa kampung, kampung Kampung Puri Naga Raja. Inggih. Mawinan kudung puriné sing ada orta. Nggih, patut. Yani mawinan bapa bani ngraosang I Madé maduagung putra tuah terengkin Surya Dwipa. Ané anggon bukti ké. Pustakané ané kapundut tegén Ida, ané silih bapa di puri. Oh, titiang patah rahan Surya Dwipa. Pang ten sué titiang matur mangkin 60 paman duwé. Lédang bilang ngatur titiang mangkin. Yén dumun dong ring puri Candra Dwipa titiang matur. Minab galah nénten patut. Pastika napi malih kanggo nénten wicara. Mangkin kakatang titiang selayu wanu matur. Sepatutnyané akan kedua wantah putus dia. Wantah ring Surya Dwipa pemikiran Kordéwa. Rong jagat duwé dumun sangkaning Ratu Nagaraja. Sapisanan wénten akan Kordéwa. Kaambil pinaka rabi, minab nyungkan kayun Ida irika ring Nagaraja. Kemawon mangkin sadurung mangkin gelang pembantu. Ida Hyang pun arin Palungguh Cokor Déwa sampun kapandung antuk Ida Bagong Gedé ring Nagaraja, kapandung mraka mrika ka Nagaraja. Ngiring mangkin, dot puri pamargan Ida, sapisan pendah Ida Raka ring puri. Ané-ané malu. Yén kéto atur paman. Gunung Cina gelah sing ada nén mula tuah putraning Surya Dwipa. Mula tuah pusaka tuah. Wantah patut. Iyari sané sareng nunas saja wantah patut ning sikil Kordéwa. Jatuh sama Kordéwa. Ya. Paman malu matur. Gunung rakang gelah. Kebayang-bayang. Itu di Jakarta. Kordéwa mikir makalihan lanang istri, rakan Kordéwa sampun kapandung ka Nagaraja antuk kadi asapunika. Mendingan. Pinih becik mangkin ka Nagaraja ke puri pamargan Ida. Ngiring, ngiring, langsung ngalami. Mamaksa I Beli Madé Sukawati. Pang prasida mayah siragan. Mamasih I Beli Madé jani tiang gelah menani jani. Ngiring sané mangkin nunas inggih. Mugi selamet. Ah, Mas Icang, Mas Icang. Paringkalan nganten, Mas Icang. Nganten, nganten, jangan nganten, malu beli. Menapa ben nganten, nganten? Ih, pidan suba dewa. Kemudian dewa ucuk-ucuk apa tadi? Banget titiang mapinunas ring anggan. Duaning titiang rumasa ring sikian. Rasa durung titiang sumangga pacang nyarengin anggan. Icén dumun titiang galah malih. Mangdané polih titiang ngaturang ayah. Kenapa sih tahan? Sangkaning taler aturipun Paman Anom. Beli sayuwaktianipun wantah misi saking Surya. Ratu Dwagung. Sapunapi? Madaging kadi wau sida Dwagung lanang. Niki wantah misi. Daging Ida Hyang. Tuan misikin gelang. Dados niki wantah semeton titiang saking jagat Surya. Laut dami mangkramamina. Jagat Nagaraja, ngrereh jagat dunia. Wastu, yang kita wandiang di wastu. Puniki wantah pinaka cihna, beli pinaka putraning Surya. Wantah mangkin. Rasa bagia pisan manah titiang. Beli wantah semeton titiang, beli wantah jalur karman titiang. Wénten jagat titiang, kantos mangkin kawawa antuk Agung Nagaraja. Di mangkin tunas titiang, punggalanipun Agung. Mangkin titiang. Nyai Prabu Surya. Reraman Lebakong sejak 20 yang lalu. Bang Cai malah berbuat. Yo. Yo. Mandi sing lebon bumi mati kita nak. Uling los. Uling samping. Uling mburi. Yén cai sing nawang. Yén suba cai nawang terang, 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 wastika. Pusaka dokter kang makan. Nggih, nggih. Cek badan. Ini paling tiup, sing sida percaya. Wah. Dori, Dori, Dori. Dori, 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 Dori. Tahu lagi nih, tulisannya. Ini madan pusaka Ki Dadah Bang. Dadah Bang. Oh, Ki Keris Dadah Barak. Keris sama Barak. Bang, Bang, sorry, Bang, ya, Bang, ya. Boleh, Bang, ibu sing mati jadi memori. Nggih. Nggih. Nggih, sesuai dengan yoni. Pindah ada pojok, kadang si caleg. Si caleg. Ini pasti akan memakai. Punika mawasta Siung Bonara Wilis. Ring pasraman wénten. Wénten. Ini, kau kan itu. Nggih. Nggih, terus. Apa kabar? Hei, yang tengah sakti. Ya. Doduna Bariamu. Nggih. Kinawang pada peka yone. Nggih. Peka sesanda. Ada timpal-timpal ini para ratu lem. Nggih. Doduna Bariamu. Nggih, nggih, nggih. Terus, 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 nggih, terus. Nggih. Cukup pada siki. Terus sareng sami.